2 tableaux de Valdès-Léal. Après l'autel sculpté, le Moïse célèbre, et le Saint Jean de Dieu sous sa charge funèbre. À Siville, on fait voir, dans le grand hôpital, 2 tableaux singuliers de Juan Valdès-Léal. Ce Valdès possédait, Young de la peinture, les secrets de la mort et de la sépulture. Comme les Titiens, les splendides couleurs, il aimait les tons verts, les blafardes pâleurs, le sang de la blessure et le puits de la plaie. Les martyrs en lambeaux étendus sur la clé, les cadavres pourris et dans des plats d'argent, parmi du sang caillé, les têtes de Saint-Jean. Un vrai peintre espagnol, catholique et féroce, par la laideur terrible et la souffrance atroce, redoublant dans le cœur de l'homme épouvanté, angoisse de l'enfer et de l'éternité. Le premier, toile étrange où manquent les figures, n'est qu'un vaste fouillis d'étoffes, de dorures, de vases, d'objets d'art, de brocarts opulents, miroités de lumière et de rayons tremblants. Tous les trésors du monde et toutes les richesses, les coffres-forts des Juifs, les écrins des duchesses, sur de beaux tapis turcs, de grandes fleurs brodées, rompant leur ventre d'or, semblent s'être vidés. Ce ne sont que ducats, quadruples et crusades. Un pactole gonflé débordant en cascade, une mine livrant au regard ébloui, ses diamants en fleurs dans l'ombre épanouie. L'éventail pailleté comme un papillon brille, sur la guitare encore vibre une siguidille. Et parmi les flacons, un coquet masque noir, de ses yeux de velours semble rire au miroir. Des bracelets rompus, les perles défilées, ses graines au hasard avec les fleurs mêlées, et l'on voit s'échapper les billets et les verres, des cassettes de lac au tiroir entr'ouvert. En prodiguant ici les attributs de fête, quelle noire antithèse avais-tu dans la tête? Quel sombre épouvantail ton pinceau sépulcral voulait-tu l'évoquer, pâle Valdès-Léal? Pour te montrer si gai, si clair, si coloriste, il fallait, à coup sûr, que tu fusses bien triste. Car tu n'as pas pour but de faire luire aux yeux un bouquet de palettes, un prisme radieux, comme un Vénitien qui, dans sa folle joie, verse à flot le velours et chiffonne la soie. Tu voulais, au milieu de ce luxe éperdu, faire surgir plus morne et plus inattendu le convive important, l'affamé parasite, dont nul amphitryon n'élude la visite. En effet, le voici, l'œil cave et le front ras, qui dans la fête arrive, un cercueil sous le bras, ricane affreusement de sa bouche élargie, et met, brusque éteignoir, sa main sur la bougie. Les heureux, les puissants, les sages et les fous, ainsi la maigre main doit nous éteindre tous. Hélas, depuis le temps que le vieux monde dure, nous la savons assez, cette vérité dure. Sans nous montrer, Valdès, ce cauchemar affreux, ce masque au nez de trèfle, aux grands orbites creux, trop ouverts sur le vide et qui font voir dans l'ombre les abîmes béants de l'éternité sombre. Un autre eut borné là sa terrible leçon, il se fut contenté de ce premier frisson. Mais Valdès te connaît, bienheureuse Séville, de l'Espagne mauresque, la plus belle fille. Toi, dont le petit pied trempe au Guadalquivir, et qui reçut du ciel tout ce qui peut ravir. Les orangers vermeils, les frais lauriers roses, le plaisir nonchalant, l'oubli de toutes choses, l'amour et la beauté sous un soleil de feu, les plus riches présents qu'à la terre ait fait Dieu. Il sait que, pour jeter à ton âme distraite la morose pensée et l'angoisse secrète, pour faire dans ta joie apparaître la mort, il faut crier bien haut, il faut frapper bien fort. Dans la seconde toile, où d'une lampe avare, tombe sinistrement une lumière rare, des cercueils tout ouverts sont par fil rangés, avec leur habitant gravement allongé. D'abord, c'est un évêque ayant encore sa mitre, qui semble présider le lugubre chapitre. D'un geste machinal, il bénit vaguement tout le peuple livide autour de lui dormant. Son front luit comme un os, et, dans ses dures pinces, l'agonie a serré son nez aux ailes minces,
aux angles de sa bouche, aux plis de son menton. Déjà la moisissure a jeté son coton. Le ver ourdit sa toile au fond de ses yeux caves, et, marquant leur chemin par l'argent et leur bave, les hideux travailleurs de la destruction font sur ce maigre corps leur plaie ou leur sillon. Par ses gants décousus entre la mouche noire et le gusano court sur ses habits de moire, tous ces affreux détails sont peints complaisamment, comme un portrait chéri tracé par un amant. Et nul Italien rêvant de sa Madone, dans l'outre-mer limpide et dans l'air qui rayonne, plus amoureusement n'a caressé les traits de quelques forts narines au céleste attrait. Plus loin, c'est un bravache à la moustache épaisse, armé de pied en cap en son étroite caisse, la putréfaction qui lui gonfle les chairs, au bistre de son teint mêlé des tons verts. Sa tête va rouler comme une orange mûre, car le ver a trouvé le joint de son armure. Hélas, fier capitan, le maigre spadassin, a sa botte secrète et son cou assassin. Fut-on prévôt de salle ou maître en fait d'escrime, dans ce duel suprême, on est toujours victime. Au dernier plan, couvert de linceul en lambeaux, des morts de tout état, jasés jeunes et beaux, élégants cavaliers, superbes courtisanes, dont un jaune rayon fait reluire les crânes, cauchemars grimaçants, monstrueuse laideur, du sinistre caveau peuple les profondeurs. Jamais ce lourd sommeil, plein de rêves étranges, qui fait voir aux dormeurs les démons ou les anges, cette attitude morne et cet abattement du pécheur sans espoir qui pense au jugement. Cet ennui de la mort qui regrette la vie, le soleil, le ciel bleu, la lumière ravie, n'ont été mieux rendus qu'en ce dernier tableau qui fait Valdès Léal rival de Murillo. Pour que l'allégorie aux yeux n'offre aucun doute, perçant dans un éclair les ombres de la voûte, la main de l'inconnu, la main que Balthazar vit écrire à son mur des mots compris trop tard, apparaît soutenant des balances égales. Un des plateaux chargés de tiares papales, de couronnes de rois, de sceptres, d'écussons. L'autre, de vils rebuts, d'ordures et de tessons. Tout a le même poids aux balances suprêmes. Voilà donc votre sens, mystérieux emblème. Et vous nous promettez, pour consolation, la triste égalité de la corruption.